rekada na masekete ribakanda, rekade na bosha kata ribakanda, rekede kadida na ba, reka mama shekete ribakanda, reka boka kasikita ribasea. Katika jina la Yesu, Jehova Bwana, unastahili. Sifa na utukufu ni zako Bwana, heshima zote ni zako Jehova, hakuna wa kulinganishwa nawe. Katika jina la Yesu Kristo, Jehova Bwana, umejawa na rehema, umejawa na nguvu Jehova. Katika jina la Yesu Kristo Jehova, rekobaka shekete ribakanda, remama shekete ribasea. To Christo, we surrender to thee, oh my God. Oh my shekete ribakanda, rekoda kamaka seketa. Oh my shekete ribakanda, come and have your way, oh God. Rekede kadida da bashe da bakayana, rekoda bakayande ribazeka. You are highly exalted, oh my Father. There is none to compare with thee, oh God. Rekabaka shekete ribakanda. Wewe ni Mungu wa miungu yote Jehova, katika jina la Yesu Kristo Jehova Bwana. Oh mashekete ribakanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Bwana, tunaangusha miungu yote ya kigeni, imeanguka na kusambaratika, imevunjika katika jina la Yesu. Oh mashekete ribaganda, miungu yote ya Baala katika jina la Yesu Kristo. Oh dagoni, katika jina la Yesu Kristo. Oh mashekete ribaganda, rekabaka sekete ribaganda, rekamaka sekete ribaganda. Oh masheka kadina na baka yanda, rekede kadina na mashekete ribaganda, rekamaka sekete ribaganda. We render you powerless now katika jina la Yesu Kristo. Rekabaka sekete ribaganda, rekamaka sekete ribaganda. Oh kakadina na baka yanda, every spirit of manipulation katika jina la Yesu Kristo. Rekaboka shekete ribakanda, o masekete rikadeba, rakosha kata ribakanda, rekabaka sekete ribakande, rakosha kata ribakanda, rekabaka shekete ribakanda, rekabaka sekete ribakanda. O kakadena na bakayanda, rekede koda shekete ribakande, rakosa kate rikadaba, rekede kanama shekete ribaseka, rakosha kata ribakanda, rekabaka sekete ribakanda. Arise, oh my God, and let all your enemies be scattered katika jina la Yesu Kristo Jehova. Oh mashekete ribakanda, oh Lord my God, oh mashekete ribakanda, our fortress, oh God. Oh mashekete ribakanda, oh masekayanda ribaseka, rekede kadina na bakayanda, rekobaka shekete ribaseka, oh masekete ribakanda. Katika jina la Yesu Kristo, utukuze Jehova Bwana, utukuze Mame, utukuze Mungu mwenye nguvu zote Jehova. Rekabaka shekete ribakanda, you are the God of hosts, oh O mashekete ribakanda, wewe ni Bwana wa majeshi. Rekabaka shekete ribakanda, rekede kadida na mashekata ribakanda, rekede kadida na masekete ribakanda, rekobaka shekete ribaseka, rekamaka sikita ribakanda, rekaboka kabaka sekete ribasea, rekede edemosha kata ribakanda, rekabaka shekete ribakanda, rekamaka sekete ribaseka, rakosha kata ribakanda, rekamaka sekete ribakanda, rekede kadina na masheketa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Every pipe that
boka shekete rikadaba rekede kadina na sheketa rakosha kata ribakanda rekabaka sekete ribakanda in the name of Jesus. Rekaboka shekete ribakanda rekaboka sekete ribaseka rakosha kata ribaseka katika jina la Yesu. Jehova, unatawala peke yako, unatawala Yesu peke yako, unatawala Bwana katika anga hii, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rekaboka shekete ribaganda, we arrest the strong man katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh mashekete rikadabo ekede kadana mashekete ribakanda rakosha kata ribaseka rekede kadina daba kayanda rakosha kata ribaseka. Oh mashekete ribakanda, the captives are being set free now in the mighty name of Jesus. Rekede kadina daba kayanda rekede kadina daba shakata ribakanda rakosha katerina na maseketa ribakande rakakabaka sikita ribakana rekede kana na mashekete ribakana rekamama shekete ribakana rekabaka sekete ribakana rekabaka sekete ribakana rekabaka shekete ribaseka rakosha kata ribasea katika jina la Yesu. Tawala Jehova Bwana, tawala Yesu, tawala mfalme wa amani, tawala Mungu mwenye nguvu zote, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala katika anga, tawala Yesu, tawala, tawala Yesu, tawala Jehova. Yeka yanda riboka kabaka sheketa rakosha kate ribaseka rekamaka sikita ribaganda rekakaboka shekete ribasea rema shekete ribaganda rekamaka sikita ribasea rekabaka sekete ribaganda rekabaka sekete ribaganda. Katika jamii Jehova Bwana, tunaachilia nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Jehova, hakuna makusudi yako katika jamii yatakayokatishwa katika jina la Yesu. Rekaboka shekete ribaganda rekabaka sikita ribasea rakosha kata ribasea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tawala Yesu, tawala Bwana, tamalaki katika jamii, tamalaki Jehova, tamalaki Yesu, tamalaki Bwana wa majeshi, tamalaki mfalme wa wafalme, tamalaki Bwana, tamalaki Yesu. O mashekete rikadaba rekede kadaba shekete ribaganda rekamaka sekete ribaganda rekamaka sekete ribaseka rekamaka sekete ribaganda rekamama shekete ribaseka rekanada bosha kata ribaganda rekabaka shekete ribaganda rekamaka sekete ribagande rakosha kata ribaseka rekedena na masekete ribaganda rekadada bosha kata ikadada redana masekete ribakanda rekamama shekete ribaseka rekabaka shekete ribakanda rekakabaka shekete ribasea. In the mighty name of Jesus. Tawala Yesu, tawala Jehova Bwana, tawala katika jina la Yesu. Ninanena urejesho Bwana katika jina la Yesu katika jamii. Nanena urejesho Jehova mfalme kulingana na neno lako Jehova Bwana katika kitabu cha Joel Jehova mfalme, that you will restore, oh my God, all the years that have been eaten by the conqueror.
katika jina la Yesu Kristo. Jehova, kilicholiwa na nondo, kilicholiwa Jehova Bwana, unarejesha katika Ribaganda, wanatapikwa, wanarejeshwa wakiwa hai katika jina la Yesu Kristo. Jehova, rekadada bosha kata ribaganda, rekenekana masekete ribaganda, o makayanda ribaseka, rekenekana bashekete ribaganda, rekamaka sekete ribagande, rekanana masekete ribaganda, rekakamaka sekete ribaganda, oh mashekete ribaganda, rekamama shekete ribaganda, rekabaka shekete ribaseka, oh masheketa rinadaba, rekadena na masekete ribaganda, rekabaka shekete ribaganda, rekamama shekete ribaseka, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, rekabaka shekete ribaganda, katika jina la katika jina la Yesu Kristo. Jehova, rekabaka shekete ribaganda, oh katika jina la Yesu, the families, oh my God, oh they are enjoying abundance, oh my Father, katika jina la Yesu, they shall they shall not know any miscarriage, oh my God. They shall not know any barrenness. Katika jina la Yesu Kristo. Jehova, hakutakuwa na utasa katika jamii, hakutakuwa na utasa katika mabiashara, hakutakuwa na utasa hata katika masomo, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, hata katika mwili wa Kristo, rekaboka shekete ribaganda, we shall be fruitful, oh my God. Rekabaka shekete, we shall increase, oh my Father. Oh ma shekete ribaganda, oh makayanda ribaseka, shekete ribaganda, oh makayanda ribaseka, rekabaka sekete ribaganda, rekabaka sekete ribaganda, rekabaka sekete ribaganda, rekabaka sekete ribasaya. In the people's church, oh my God, rekabaka sekete ribaganda, there be increase, oh my Father. Rekabaka sekete ribaganda, there be fruitfulness, oh my God. Oh mashekete ribaganda, rekabaka shekete ribaganda, as the anointing, oh my Father, is flowing upon, oh God, oh from the headquarters, oh God, from our apostle, oh my Father, to our bishops, oh my God, to our reverends, oh my Father, oh mashekete ribaganda, oh to the pastors, oh God, to the ministers of the gospel, oh my Father, even to the congregation, oh my God. Rekabaka sheketa ribagana, remama shekete ribaseka, rekabaka shekete ribagana, rekedekana masekete ribagana. We shall enjoy abundance. Rekabaka sekete ribagana, oh masekete ribagana, rekabaka sikita ribasea, oh mashekete ribagana. Rako shakata ribagande, rekamaka sikita ribaganda, rekamama shekete ribaganda, rekamaka sekete ribaganda, rekamaka sekete ribaseka, rekamaka sekete ribaseka, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, rekamaka sekete ribaseka, rekamaka sikita ribasea, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukatukuka ukainuniwe katika jina la Yesu Kristo. We pray for the churches, oh my God, that are in the central region. Katika jina la Yesu, there be fruitfulness, oh God. Oh mashekete ribaganda. We pray for the churches, oh my Father, that are in Nyeri region, in Eastern region, oh God.
in the western region, oh my Father, in southern region, oh my God, in Kajiado region, Rekaboka Sheketa Ribakanda, Rekedeka Abashekata, Rakosha Kata Ribaseka, Rekabaka Sekete Ribakanda, in Ruai region, in Ruiru, oh my God, in Thikaina, in Naroko, my Father, oh Mashekete Ribakanda, in Ramwen, Mombasa, even in Congo, King of all the glory, in Namibia and Malawi, and Mozambique, oh my Father, oh Shekete Ribakanda, increase, oh my Father, oh Mashekete Ribakanda, many shall know you, oh my God, Rekabaka Sekete Ribakanda, Rekede Mashekete Ribakanda, Rekabaka Sekete Ribakanda, oh Mashekete Ribaseka, Rekamaka Sekete Ribasea, katika jina la Yesu Kristo, utukuze na hata uinuliwe. Katika jina la Yesu, we pray, oh God, even for the overseers, oh my Father, that overseeing all these regions, oh my God. Rekabaka Shekete Ribaganda, Rekamaka Sekete Ribaganda, Rekamaka Sekete Ribaganda, Rekamaka Sekete Ribaseka, Rakosha Kata Ribaseka, Rekadeda Mashekete Ribaganda, Rekabaka Sekete Ribaganda, Rekabaka Shekete Ribaseka, Rekarabo Shekete Ribaganda, oh Masekete Ribaganda, Rekamaka Sekete Ribaganda. We pray for the spirit of oneness, oh God. Rekabaka Shekete Ribaganda, oh Masekete Ribaseka, Rekamaka Sekete Ribaganda, oh Masekete Ribaganda, oh Masekete Ribaganda, Rekabaka Sekete Ribaganda, Rekabaka Sekete Ribaganda. Even as I command thousands, oh God, Rekabaka Sekete Ribaganda, Rekabaka Sekete Ribaganda, Rekabaka Sekete Ribaseka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, oh Mashekete Ribaganda, Rekabaka Sekete Ribaganda, oh the pastors, oh my God, oh Mashekete Ribaganda, oh the ministers, oh my Father, oh Mashekete Ribaganda, even the congregation, my God, oh Masekete Ribaganda, katika jina la Yesu, ukatawale Yesu, ukatamalaki Bwana, katika jina la Yesu Kristo Jehova. Rekatsikita nidadadaba, rekedeka na masheketa Ribaganda, Rakosha Kata Ribaganda, Rekedeka nidadaba sekete Rikanama, Rekanana mashekete Ribaganda, Rekedeka na masekete Ribaganda, Rakosha Kata Ribaganda, Rekedeka na masikita Ribagande, Rakosha Kata nidadaba, Rekedeka na maseketa Ribaganda, Rakosha Kata nikadaba, Remama shekete Ribaseka, Rekamaka sikita Ribaganda, Rakosha Kata Ribaganda, Rekedeka nidadaba, Rekobaka shekete Ribaganda, Rekamaka Ribagande, Mashekete Ribaganda, Rekedeka na mashekete Ribaseka, Rekabaka sekete Ribaganda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana ukatukuka ukainuliwe, katika jina la Yesu Kristo Jehova, even to the bishops, oh my God, oh Mashekete Rekabaka Shekete Ribaganda. Thank you for the presiding bishop, oh God, Bishop Mary, in the name of Jesus. Thank you for Bishop Moses and the family. Thank you, oh my God, even for Bishop Kibari, oh Mashekete Ribaganda. Thank you for Bishop Chomba, oh God, Rekabaka Shekete Ribaganda, Rakosha Kata Ribagande, Rekabaka Sekete Ribaganda, Rekabaka Sekete Ribaganda,
reka makasekete ribaseka, reka makasekete ribaganda, oh mashekete ribaganda, reka makasekete ribaganda. We pray for favor, favor upon them, oh God. Reka makashekete ribaganda, oh masekete ribagande, oh makayanda ribaseka, reka makasekete ribaseka, rakobaka shekete ribaganda, oh masekete ribaganda, rekabaka sikita ribaganda, oh masekete ribagande, oh masekete ribaseka. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, Bwana ukatawale, ukatamalaki katika jina la Yesu Kristo. Jehova, ukuu wako na nguvu zako zikatawala katika jina la Yesu Kristo. Jehova, rekabaka shekete ribaganda, as you made known your ways and your deeds to the people of Israel and to Moses, oh God, I pray for your favor. I pray for favor, oh God, God's favor upon them, King of all the glory, even to our apostle, oh God. Rekabaka shekete ribaganda, he is the sent one, oh my Father, even in the people's churches, oh God. Rekabaka shekete ribaganda, rekabaka sekete ribaganda, rekamaka sekete ribaganda, rekabaka shekete ribaganda, rekede kadama shekete ribaganda, oh masekete ribaganda, rekamaka sekete ribaganda, oh masekete ribagande, oh makayanda ribaseka, even the friends of the ministry, oh my Father, oh mashekete ribaganda, rekamaka sekete ribaganda, rekede kadama sekete ribaganda, oh masekete ribaganda, oh masekete ribaganda, oh masekete rikana baseana, oh masekete Rinanama, rekede kanama sekete ribaganda, oh masekete rinanaba, rekamaka sekete ribaseka, oh masekete ribaganda, oh masekete ribaganda, rekamaka sekete ribaseka, rekamaka sekete ribaganda, oh masekete ribaganda, rekamaka sekete ribaganda, oh masekete ribaganda, oh shekete rikanaba, rekamaka seketa ribaganda, oh masekete ribaganda, rekabaka sekete ribaseka, rekabaka seketa ribasaya. In the name of Jesus Christ, oh God, rakosha kata ribaganda, rekede kanaba shekete ribaganda, rekamaka sekete ribaganda. Thank you for the apostolic caravan, oh God. Rekabaka shekete ribaganda, rekamaka sekete ribaganda, rekamaka sekete ribaganda, rekede kadida na ba shekete ribaganda, rekamaka sikita ribagande, rekamaka sekete riba, rida na ma shekete ribaganda, rekeda ma sekete rikedida na, yema shida na ba kayanda, rakosha kata ribaganda, rekede kanama siyande nikadaba, rekobaka shekete ribaganda, amasi ante rikadedaba, o kayanda rikodaba, rekede kadida bo shakata ribaseka, rekabaka shekete ribaganda, rekabaka shekete ribaganda, rekabaka shekete ribaganda, rekamama shekete ribaganda, rekabaka shikita ribaseka, rakosha kata ribaganda, rekede kanada basekete ribasea, rekamaka shekete ribaganda, rekabaka sikete ribagande, rekamama shekete ribaganda, oh ma shekete ribaganda, rekabaka sekete ribaganda, rekabaka sekete ribaganda, oh ma shekete ribaganda, oh ma sekete ribaganda, oh ma sekete ribagande, rekabaka shekete ribaganda, rekabaka sekete ribagande, oh ma sekete ribaganda, rekamaka sekete ribaseka, rekabaka shekete ribaganda, remama shekete ribaseka, rakosha kata ribaganda, rekabaka sekete ribasea, rekabaka shekete ribaganda, katika jina la Yesu.
Ukatamalaki Jehova Bwana, katika jina la Yesu Kristo Jehova. Rekasheketa ribakanda. This year, oh God, 2026 is our year as a ministry in the name of Jesus, as a family, oh my God. Rekabaka shekete ribaganda, katika jina la Yesu Kristo Jehova, ni kwa sababu tatupatia kibali even to the people that matter, so God. Rekabaka shekete ribaganda, rekabaka sekete ribaganda, rekabaka shekete ribaseka, in the governance, oh my Father. Rekabaka shekete ribaganda, rekene kanaba shekete ribaganda, rekamaka sekete ribaganda, rekene kanama sekete ribaganda, oh ma shekete ribaganda. They are coming to speak, to seek counsel, katika jina la Yesu Kristo Jehova. Rekabaka shekete ribaganda, rekamaka sekete ribaganda, rekabaka sekete ribagande, rekamaka sekete ribaseka, rakosha kata ribaganda, rebaka sekanda, kamaka sekete ribaseka, rekabaka sekete ribaganda, oh masekete rikadeba, rakosha kata ribaganda, rekamaka sekete ribaseka, rekamaka sekete ribaganda, rakosha kata ribasea, rekabaka sekete ribaganda, oh masekete ribaganda, rekabaka sekete rikadaba, rekabaka sekete ribaseka, rekenekadama sekete ribaganda, rekenakoma seketa, rekamaka sekete ribaganda, oh masekete ribaganda, oh masekete ribaganda, oh kenamaka yanda, rekenekonaba sekete ribaseka, rekabaka sekete ribaganda, oh masekete ribaganda, rekenekanama sekete ribaganda, in the judiciary, oh God, in the legislature, oh Father, even in the for my Father, oh Sharibo Kayanda, Rekenekadada Bosha Kataribaseka, katika jina la Yesu, ukatawale na ukatamanaki Yesu. Rekabaka shekete ribaganda, oh ma shekete ribaseka, rekabaka sekete ribaseka, even in all the forces, oh my Father, in the military, King of all the glory, rekabaka shekete ribaganda, rekabaka sekete ribaseka, even in the Kenya police, oh my Father, oh ma shekete ribaganda, rekabaka shekete ribaganda, katika jina la Yesu Kristo Jehova, you are bringing order, oh my God. Rekabaka shekete ribaganda, oh masekete ribaseka, rekabaka sekete ribaseka, to the administration, oh my Father, oh masekete ribaganda, oh masekete ribaseka, to the us to, oh my Father, oh masekete ribaganda, oh masekete ribaganda, even to the TPU, oh my Father, oh masekete ribaganda, oh masekete ribaganda, rekabaka sekete ribaseka. You are empowering them, oh God, even to fulfill their mandate, oh my Father, even to serve the country, oh God. Rekabaka sekete ribaganda. We pray for your protection, oh Father, upon them, even their families, oh God. Rekabaka sekete ribaganda, oh shakata ribaganda, rekabaka sekete ribaganda, rekamaka sekete ribaseka, rekamaka sekete ribaganda, oh masekete ribaganda, oh masekete ribaganda, rekabaka sekete ribaganda, oh masekete ribaseka, rekamaka sekete ribaseka, rekamaka sekete ribaseka, oh masekete ribaganda, oh masekete ribaseka, oh shata ribaganda, oh masekete ribaseka, oh masekete ribaganda. Honor you, Jesus' name, amen. Sinipit Yesu, Bwana asifiwe. Abide in me and I in you, kumaanisha ya kwamba kaa ndani yangu nami nikae ndani yako.
katika jina la Yesu. Na ndio nasema ya kwamba hata katika uhusiano za kawaida, hata kama ni mtu wa jamii na amepitia tu kwa nyumba yako, amepitia tu pahali pako kazini, haujakaa na yeye kiasi maybe ya kumwaminia kitu fulani, hata kama alikuja na anajaribu kukuelezea vyenye mlilelewa pamoja, vyenye maybe anakujua, vyenye alikusaidia kupata ile kazi, vyenye alikusaidia, vyenye amekuwa akikuombea, ni tofauti sana na mtu mwenye mnakaa na yeye katika jina la Yesu. Na ndiyo Yesu anaambia wanafunzi, ama anasema kupitia neno lake katika kitabu hiki cha John chapter 15 ya kwamba abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself, katika jina la Yesu, unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me, katika jina la Yesu. Hebu tusome kwa Kiswahili, tuwekewe kwa Kiswahili. John 15 verse 4. Abide in, kaeni ndani yangu nami nitakaa nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, nanyi msipokaa ndani yangu, hata nanyi msipokaa, yani kaeni ndani yangu kama vile mzabibu, yani tawi haliwezi kuzaa peke yake. Mpendo, utakubaliana nami ya kwamba hata wakati tupeane mfano wa mti wa muembe, wakati mti wa muembe umezaa kabisa, lakini branch moja kukuje upepo iangushe ile branch, ianguke chini ikiwa na zile maembe, yani ikuwe disconnected kutoka kwa mti, ile tawi hata kama ilikuwa na maembe kiasi gani, zile maembe huwa zinanyauka, zinakauka, ni kwa sababu ile tawi haliwezi likazaa peke yake, lazima likuwe limeunganika kwa ule mti. Bwana asifiwe. Nasi katika maisha yetu ya kawaida, katika maisha yetu ya kila siku, Biblia inasema ya kwamba tawi lolote lile ambalo halijajiunganisha nami haliwezi likazaa kitu chochote. Mpendo, we have to abide. We abide in his word. Je, neno la Mungu linasema nini katika maisha yako katika jina la Yesu? Ni kwa sababu peke yetu hatutaweza, peke yako hautaweza katika jina la Yesu Kristo. Hello. Hatutaweza peke yetu. Na ndio Biblia inasema ya kwamba abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself except it abides in the vine, no more can you except you abide in me, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Naona watu kama akina Musa walikuwa wametambua ile udhamana, ile umuhimu ya kukaa katika uwepo wa Mungu, sio kupitia. Shida yetu ni kupitia. Ni kwa sababu nilipita katika hiyo kanisa siku moja, nataka waniombee wakati nimepatwa na shida, nataka nikikufa wakuje wanizike, na nikupita tu alipita. Lakini choose to dwell in the presence of God. Kaa katika uwepo wa Mungu, julikana mahala pale katika jina la Yesu. Wewe tunataka tu, lakini vitu zingine zote ni zetu. Watakuwa mtu mwenye ni adoera, mwenye ana abide forever. If you want to bear much more fruits, choose to abide.